ngeJerusalem into yokuba nawe ngeli xesha ube lapha. uYesu uthethe ixesha lokungena eJerusalem. Now esi sihloko ndithetha ndisifundi ndingekazifundi babo, ndafumanisa into yokuba sixelelwa ngesiphelo kodwa uyaqala. Ngoba uThixo kakade uqala gqibe phambi kokuba aqale. Uthi into uyiqala uThixo seyegqibile kuyo. Sithi ngoku singekafundi sibe siyazi isiphelo kodwa usangena eJerusalem. uYesu ungena eJerusalem okwekumkani. Uloyiso lokungena eJerusalem. Mhlawumbi ayikathiyeki le nto kuthi, kodwa ndifuna sibe mindful into yokuba uThixo xa ejonga nalapha ebomini bethu akajonga isimo sangoku, kodwa ujonga isimo what you will be emveni kuThixo egqibile ngayo. Uqala gqibe torhwana uThixo phambi kokuba kuqala. Ungena ke ngoku uYesu apha eJerusalem. Yintoni ibalulekileyo ngale Jerusalem? What is the major significance yayo? Ithetha ukuthini le nto yokungena kukaYesu eJerusalem? uAbraham isibingelelo sonyana wakhe ezawumenza idini uyenza apha eJerusalem. Sisibeko esi endinothi sesaseKapa loMzantsi, anindiva iSouth Kingdom yaseJerusalem, the capital city le. Kulapho uDavide athi anomnqweno khona unyanakhe akhele itempile apha eJerusalem. Yindawo yamaJuda le athandazela kuyo, abayenza indawo yabo emveni kokubuya kwabo ekuthinjweni. So this is basically a home of the Jews. Kodwa ezawuba likhaya labantu bonke xa uThixo egqibile imishini yakhe ngomntu. Apha eJerusalem ungena apho uYesu. Kodwa yazi kukho izinto othi xa uyenza ubuqonda ikhona into ezawuzanqanyekele noxa ingekacaci ngexesha ingekagqitywa. uYesu uyayazi imo yalapha uba iloluphi na uhlobo, kodwa ungena ngoku okwekumkani. Uthi bengekasondeli athume abafundi ababili apha kubo athi hambani nijongane nedolophi ekufutshane nalapha, nizawufumana ithole libotsheleyo. Ubanike i-instruction ke ngoku. Uthi ukuba kukho umbuzo into yokuba nenza ntoni na apha, uthi ze nithi phaya. Narhamente ndiyanicela le instruction nani niyiphathe niyivale phantsi. Zizinto zimbini azithethayo uYesu, azixelelayo aba bantu ze bazithethe bakubuzwa. Eyokuqala ifumaneka kuzo zonke iivangeli, kodwa eyesibini ifumaneka kule vangeli sikuyo kuphela. Uthi uYesu kubafundi bakhe, ze nithi eyokuqala liyadingeka enkosini. Uthi ze nithini? Ze nithi liyadingeka enkosini. Ngoba uThixo simkhonzayo uadresa izidingo. Zizidingo uThixo azi-adresayo apha ebomini bethu. Uthi ze nithi liyadingeka enkosini. Atsho kwesibini
ayikho kwenye indawo. Uthi sizophinda sibuyisele. Siyavana khabe? Uthi ngizawuthini? Ngizawuphinda ngithini? Ngibuyisele. Ngoba kutheni khabe? Ka uthatha into ibiluhlobo lithile uyisuse uphinde uyibuyisele. Kukho amagama apha eBhayibhelini asetyenziswayo xa usenza loo nto. Kuthiwa you restore. Xa ubuyisa into esimeni sayo. Siyavana khabe? UThixo address isidingo. Okwesibili uThixo uyarestorisha. Ubani aniva kakuhle le nto engekangeni uyesu apha eJerusalem kodwa apha eJeriko ihlelaphi imfama. Ihlelaphi imfama ayiboni. Ndiyamthanda ke unobalisa uMarko. uMarko unezinto azibalisayo, izinto azithethayo ukhankanya izinto ezibalulekileyo kuphela kuwo. Ezi zinto acinga zizokwenza umahluko kulo mntu umameleyo. Uthi uMarko imfama yaseYeriko athi xa ebiza nguBartilomeyu. Uthi ihlela apha ekoneni lendlela. Now uMarko akamchazi lo mfo. Iluthini ugqiba ukuthi nguBartilomeyu. uBartilomeyu ngamagama amabini adityanisiweyo. Uba sisanuleki esithetha ukuthi unyanaka. Utimeyu nguyise. Asiyazi umfama kodwa into esiyaziyo ngayo sisidumo sayo. Ngoba eyona nto ebalulekileyo kunobalisa yile nto isisiphene ebomini bomntu. Bajala abantu kobatsho ngathini. Ungabizwa ngegama lenkomo kodwa uthiwa uyaphelela uthiwa nasi isithwalo. Abantu ubangambuza ubani igama lakhe alaziwe igama lakhe. Wenza loo nto uMarko uthi nguBartilomeyu uhlala apha eceleni kwendlela. 2021 asikalazi igama laloo nto kodwa ihlela apha eceleni kwendlela. Uyabona ke xa ungaboni ngamehlo surely ufuneka ezinye isensi zomzimba zisebenze ukuncedisana nawe. Funeka uzame usebenzise indlela uzame ukuphatha kwenzela into yokuba ungashiywa zizinto eziqhubekayo ebomini. Ithi le ndoda yakuva ukuba nanku umntu ekuthiwa nguYesu. Uthi uMarko wathanduluka wathi Yesu nyana kaDavide. Oh, yasintlungu yomntu yaziwa ngumntwana. Awusoze uyazi imeko yomntu ungakhange ungene esihlambini sakhe. Abanye abantu balapha ngenxa yento mhlawumbi uThixo amenzeleyo ngeli xesha siphila kulo. Ngoba sonke silapha nje singamasalela. Sizintsalela the remnants of COVID-19. Futhi kanti ngomso uThixo akhohlwe singcono ngayo esiyenzileyo esibandla into yokuba namhlanje sibe sihleli kwindawo esihleli kuyo. Kodwa it's by the grace kaThixo. Esithi noxa singekabi nazo izinto esizigcinelayo kodwa Thixo ubumphefumlo esabaleka emzimbeni mandize ndiguqe ndisondele. Njengoba besicula kulapho sithi Nkosi yesabatha sisekho endlaleni ngoba ulithemba layo ndilapha nje ungenelo babantu bakho. Mamela ke ndisepla indoda bathi abantu abanamehlo bona
into yokuba uprivilege unezinto abanye abantu bengenazo. Kodwa siba ngumqobo endleleni yabantu. Bathaba abantu kule ndoda ingaboniyo. Kuba bebona bona. Jolo ke kwana uyangcola. Jolo ke kwana uyazigcolela. Kwathi ngoba inhlungu yaloo ntu iviwa kuye. Wakhwaza ngakumbi. Wathi Yesu yena kaDavide. Yawethu. Soyeka uthemba uThixo ngenxa yabantu izinto abazithethayo. Ewe ndingakujiyafisa. Kodwa inhlungu yakho yaziwa nguwe. Wabathi bethetha babengathi bayakumotiveyitha. Unyuke ngakumbi. Uqalise le ndoda. Uqalise le ndoda. uYesu usendleleni lokuqesha. Engitheni ithini instruction kaYesu esazinto zimbili. Senithini iyadingeka ngesizi. Eyesibili uThixo uyazibuyisela izinto. uYesu phela kwenzala. Abantu bathi uyangcola, batsho le ndoda ingaboniyo. Ehamba nje uYesu ayife le ndoda ingaboniyo. Uthi uMarko wena uYesu umela abantu uYesu asiyazi le ndoda ayimelayo. Ngoba unobalisa ayibalulekanga le ndoda. Eyona nto ibalulekileyo kunobalisa sisigulo sayo. Asilazi igama lale ndoda. Uthixo umela izidingo. God addresses the need. Wherever uYesu umela indoda engaziwayo waguquka. Wajongana nale ndoda ingaboniyo. Wasondela wathi bayizwa. Ngoba uThixo addresses the need. Addresses Timothy. Wathi bayizwa. Akabuswa kubani. Akabuswa kunyaka kabani. That is not important to Tito. uThixo addresses the need. If I figure that not kuye. When you're going to address the need, as part of investigation, you ask questions. Uthi Yesu ubadinga nje namhlanje esizothi kuye sibuze ibhasibhaliwe. But if you want to know the need, you have to ask questions. Uthi Yesu ufuna ndikwenzele ntoni? Ithi le ndoda oba ibuye ngibone. But because your Chico addresses Dingo is the very same Chico who is able to restore. Ithi iBhayibhile lifundayo umbuyisele emthulini. uThixo ithatha into aphinda ayibuyise. Ilento sithi xa simane sithuthuzela amakhaya sithi uThixo akayithathi into angayibuyisi. Ngoba uThixo addresses Dingo and aphinde uThixo arestores. Athi uDavide uyawuyisa umphefumulo wakhe. Ngoba uThixo restores. Thixo restores abantu. SiseJerusalem. SiseJerusalem. uYesu ubona izinto ezingenakubona ngongathi izinto ezikhoyo. Utshila kubafundi bakhe ngokwesipho sakhe sesiprofeto. Asondeza abantu ngobuthixo bakhe kuye. Ngoba lo Thixo akhona ifihlakeleyo kuye. Uthethe ngeesile ngekantoni abafundi ukuba nizawufika likhona. Ngoba uThixo simkhonzayo is omnipresent. uThixo ukuzo zonke indawo ngamaxesha onke. uThixo akhona ifihlakeleyo kuye
wazinenani lenwele ezihlokweni zethu. Yile nto uThixo akwazi uku-adresa izidingo zabantu. Ewethu suchapha kuba singeka-adrese sakho isidingo. Ngexesha ungena apha you have to wait the queue ngoba usathatha i-temperature abangaphambili. But your turn is coming. Your turn is coming. Akakho into lapha angathethwa nga-temperature. Kodwa yonke loo nto ayenziwanga ngaxesha linye. Kuqala elinye ngexesha. Sokhathazeka xa izinto ezintle zisenzeka kwangaphambili. Your turn is coming. Remain in the queue. Ngoba uThixo useza-adresa nezakho izidingo. Oh, Baba. Ngenxa yamaxesha ithi andizibamti. Kodwa nalapha kule ndawo sikuyo, kule passage siyifundileyo, uyasibona isidingo ngokuba aba bantu uverse 9 bathi Hosana. Xa besithi Hosana bathi hayi, ayingombuliso, kodwa Nkosi yam sisikhalo somntu otyumkileyo ngaphakathi emoyeni. Hosana ligama elithi save us now. Sisindise Nkosi ngoku. Sisindise Nkosi, silinde wena. Bahleli kwelo themba aba bantu ukuba ngesabo isidingo uThixo usezawufikelela kuso. Kodwa into engatyhilekanga kubo yinto yokuba le nto ingekaqalwa seyigqityiwe. Seyigqityiwe. Ewe, ayikatyhileki ngoku, kodwa seyigqityiwe. Andindive kodwa. Kukile nditya kuyibalisa. Yazi, nomntana omncinci akasekamncinane kakhulu. Bobabini nomdala. Sasithi xa sisiva nomntu wam ngelo xesha into yokuba uba ngafuna abantwana bakho baphile kakuhle bade babe badala, kufuneka bemane qho belandela imigomo emithile, i-vaccinations, njengoba nathi silindele i-vaccine yophila. Eleke vaccine kuthiwa yomntana, whether i-vaccine yepolio nam ndinawo. Eyona nto ebuhlungu ebeningayazi njengomzali womntana, nomntana ndiqinisekile bengayazi. Oyena mnqweno wam ngomzali kokuba umntana wam makaphile. Ngelishwa ke njengomzali beningathi xa ndizawumenzela into ndiqale ndigqithe kuye. Ndibuze mntanam ufilisha njani ngomntu yokuba uthatha ipolio, i-vaccination. No, I don't do that. Ndithatha nje izigqibo, yena yini si-follow orders, enze ngokomyalelo kayise. Yile nto uThixo ayenzayo ebantwaneni bakhe. Engena nje eJerusalem kukho i-vaccination ezayo, kodwa abantwana bakaSirayeli abayiqondi loo nto. Ilishwa ke lethamsanqa apha abantwaneni bam. Ebesithi xa yofakwa loo vaccination, ngelishwa ke ifakwa ngenaliti. Xa kufakwa ngenaliti ngelishwa ufumana intlungu ngaloo mzuzu ifakwayo. Ewe, mhlawumbi ungangazazi okanye ungazazi ii-benefits in the future, kodwa ngeli xesha usazi ubuhlungu imenza umntana akhala. Ewe, singabe siyakhala ngoku, kodwa ixesha lenaliti, ubuhlungu esibuvayo ngoku. Kodwa ndifuna ukuthi kuni nonke iyeza i-vaccine yamazulu. Iyeza i-vaccine yamazulu. Ewe, kakade uqale kube buhlungu xa zakulunga. Abantwana bam baqale ngokulila kodwa baphila indlela omntwana. Siyinkonzo yamabisile. Kukho into enkqonkqoza phambili kuthi elusindiso. Uthi umfundisi umbethe xa ithetha ngayo
wonke umuntu, in fact bonke abantu bayaludinga usindiso. Ithini khamele? Bonke abantu bayaludinga usindiso. That is the need ezoadreswa uYesu engeneni kwakhe eJerusalem. Udumxolelo impiliso yokubuyiselwa ubudlelwane bube mnye noThixo. Ile nesithi uverse 10 ongumyalezo wosuku lwanamhlanje. Xa uzawuhlala phansi umyalezo wosuku lwanamhlanje. Ubunoyifunda kwibhayibhile yakho le uyiphetheyo apho. Mhlawumbi itolikwa ngohlobo elahlukileyo kunale yam. Kodwa ithi le yesiNgesi uverse 10. Blessed is the kingdom of our father David. Hosanna in the highest. Usikelelwe lowo uzale egameni lenkosi. Makabongwe ngenxa yolawulo oluzayo. Sizokhululwa khamete. Ewe, that is the act, the current act. Kodwa phambi kwamehlo kaThixo le nto iqalwayo seyigqityiwe. So masizame ukumelana with the current act, knowing that it's already been finished. It will take some time to see through. Kodwa yonke le meko isilisayo phambi kwamehlo kaThixo seyigqityiwe. Masinyamezeleni khamene singanikezeli.